Hello. My world, my dream ṭangin cibai ka buk le cheu. Hei, pi le pu, u le nau, nu le pa, ṭhenlai rual te u, in dam tlang em? Kei ka ṭha, Pu Thawnga ka nia. My world, my dream ṭangin in hnenah thu tlemte lo sawi leh ka duh a, min ngaihthlak sak turin ka ngen ngawih ngawih cheu ni. Thu dang hran chu ni lo ve. Hei, Pathian zarah inthlan kan lo hnaih chho ta zel a. Ni rei vak a la tang tawh lo va. Tah chuanin kei hi in hriat theuh angin PPP, People's Pioneer kan tih mai, Pyithu Sit Saung Party aṭang khanin Sagaing Taing Ditaji Chingyiya Amat Lawng a lo candidate chho ve kha ka nia, in hre theuh tawh tho a, lo sawi nawn vak pawh a ngai tawh lo in ka hria a. Amaherawhchu hei, lungchhiat thlak tak ang reng mai in tun thleng hian in hnenah ka ra lang thei hrih lo a, a takin hei online tih chauh lo hi chu in hnenah ka rawn kal thei hrih lo a ni. Nakinah boruak ṭha te lo herh chhuah chuanin inthlan hma ngei chuanin thleng thei sela tih chu ka ṭawngṭai a, Pathian duh dan te chu a lo ni ang a. Amaherawhchu, min thlawptu mipuite, ka lo ring cheu a, min duhsakna leh min ṭanpuina hi ka ngaiin ka hria a. Tin, hei PPP party, People's Pioneer Party a kan slogan kha chu in hre tho a, a Kawl ṭawngin lo sawi mai ila. လူထုဘဝအဓိက ငြိမ်းချမ်းလုံခြုံစွာ ကြီးပွားကြ tih kha nia. Mipui nun hi a thupui ber a, ralmuang takin leh hauhsakna nen lo khawsa chho rawh u, lo changkang chho rawh u tih kha nia. Chu chu kan kalpui ber chu a nia. Hei PPP party a, a thupui pakhat a dah ber pakhat chu peace kan lo ti a, ralmuanna kan ti ang chu. Remna leh ralmuanna hi a ngai pawimawh hle a, tun ṭumah hianin. Pathian zarah PPP party hianin sorkarna ah vote tam tak a lo hmuh chhoh chuanin khang lam pai kha beipui a lo thlak chho ve dawn a. Chuti karah kei pawh Sagaing Division ah ka lo tlin chhoh tak chuanin hei kan khua leh tui raltlan ho te tan pawh ralmuanna awm thei turin leh keimahni khua ngei ah kan in lo ah lo luah lum leh thei turin a rang thei ang ber in hmalak te ka lo tum a. Chu chu tun ṭuma mipuite hnena ka sawi duh ber pakhat chu a nia. Thupui berah hei CM kan lo ti a, khimi Chin Affair Minister kan ti a, Sagaing Division chhungah hianin Sagaing Division hi a zau ve em a, a miu ne hianin a miu khuai te nen chuanin 37 lai nia, miu chi kha 28 lai a awm a, chumi chhunga lo darh keh vek mai Chin hnahthlak, Zo hnahthlak te nena ṭanpuina kan mamawh te, kan chakkhai te sorkar hnena lo dilpui leh lo dilsak tura hnathawktu tur. Chu chu hei CAM a a mawhphurhna ber chu a nia. Chu chu kan thawh chhuah ho theih nan, han ti mai ila, a khawtina kan mamawh hi kei pawhin ka hre chang lo a ni. Kei pawhin ka hre zo vek chuang lo va. Chuvang chuanin khawtinah hianin keimahni mamawh te hi khatia lo sawi ho a, khatia heng te hi le heng te hi lo ti se a ṭha ang tih committee ang reng deuh te khi lo nei thei ila. Chuta ṭang chuanin sorkarah hianin lo dil chho ila tih te hi ka rilruah a lo awm hle mai a. Chu chu in hnena a taka ka lo thlen theih hunah a committee te chu kan lo ding ang a tih te hi ka rilruah hian lo lang nasa a ni. Eng ang e tih chuanin khawtin mai hei Sagaing Taing Division, Sagaing Division chhunga Chin khua tin mai a kan mamawh, kan pawimawh ber te hi keini in a vai in kan hre thei lo va, a khua leh tui mite hianin an lo hre zawk dawn a nia. Chuvang chuanin a khua mi leh sa ten min thawhpui kha a ngai dawn a ni tih kha zanin ah ka rawn sawi duh a ni. A bik takin hei Kalaymyo ne kan ti mai ang, Kali leh Tamu leh Khampat khami kawng kal kawng dung kan ti mai ang, Zokhua hi a tam ve a. Khang Zokhua te ah khanin eng nge mamawh kan tih theih tur te awm ang tih te kha mipui te in lo ngaihtuah sa ula, chu chu kan sawi ho anga a dil theih zawng zawng te chu kan dil dawn a ni. Tehkhin nan ah hetah kan lo kal phei anga tunah Tlangzawl, Vaphai tiang te, Vutbuak tiang te, Mizo khua, tin khutah Pingkhung Chi tih te, Pirota tih te, Nanchaung tiang te, Tayakung tiang, tin hemi chhim lamah ti mai ang khutah Chiain, Thauchiat, Tayakung, Natchaung, Natmiaung, Chawngkhuah, Tanphu, khutah Angteng kan ti mai ang. Khua te lo kang tawh, lo kang chhe mai tawh kha a tam hle in a hriat theih a. Chung te chu tih thar leh din leh dan tur te kha kan lo ngaihtuah a. Keimah takah chuanin ka rilru ah khang ho kha ka vei nasa a, chu chu engtinge kan tih theih dan kalkawng te awm thei ang em tih hi ka ngaihtuah reng bawk a. Ka hmuh chhuah chu an khuami, anmahni khua ngei mipui ten an hre ber ang a. Chu chu mipui te zingah committee ang reng deuhin lo ding ila, chuta ṭang chuanin lo sawi hovin heng thil te hi chu sorkar ah lo dil ila a tih theih ang tiang te kha a lo lang chhuak mai ang a. Chu chu kan dil dawn a ni tih kha sawi ka duh a. Tin, Kali phaizawl kan ti mai ang, Kali Valley hi chance kan nei ṭha khawp a. Hei, Kali Valley ti mai ang, sumdawnna lam ah pawh khu Nesat, Kungtuaiji, Tamu ah pawh a kal thei a, hetah Aizawl lam ah pawh a kal thei a. Kan eizawnna ber, kan khawpui ber a nia hei Kali khawpui hi. Chutah chuanin Kali khawpui ah hianin tunah current te lo eng lo va. Khang current eng lo te kha, current eng thei tur hianin ngun takin kan lo ngaihtuah ang a tih te. Chule tunah thlawhna man to em em, Rangoon leh Kawlpui inkar, Kawlpui leh Rangoon inkar thlawhna man to em em te hi engtinge kan tlakniam tir thei ang tiang te kha ngun takin kan lo ngaihtuah ang a. Chuti chuanin mipui nitina kan ṭul, kan mamawh zinga mi thil man to lutuk te kha tih tlakniam theih tur dan tur te kha kan lo ngaihtuah dawn a. Tunah hianin Tahan ah, Tahan leh a sehvel ah te hianin saman te hi a to em a. A to tiah tunah chuan engkim hi kalkawng te hi a ṭha lo va. Hmunpui nen inkalpawhna kalkawng hi a ṭhat loh vang chuanin engkim hi a lo to ta a, a vawkcha man te pawh chu a to mahna, arsa man, a archa man te pawh kha chu a lo to mahna. Chuta ṭang chuanin a expectation kha a lo san to zel tak avang khanin a zawrh leh hunah pawh khanin a man kha chu a to lo thei lo a nia. Chu chu a to ngei turah ngai ila. Amaherawhchu sakhung kan tia hei sasattu ho te pawh hianin mipui harsatna te hi tlemin lo ngaihtuah ve thei se, to lutuk lo in tih te maw? Khatiang te kha sawipui hi ka duh khawp mai a hei. Kan pi leh pu sasat ho te nen pawh hianin lo thukhawm ila a sawipui hi ka duh khawp a. Tunah candidate chauh ka nia, MP ah ka la tling rih lo a, mahse, tling ta se khatiang te kha tih thu a nia. Tunah chuanin chutiang ti rawh u, khatiang ti rawh u tih chu ka la ti thei lo va. Amaherawhchu lo tling ta se, hei, nu leh pa, pi leh pu, u leh nau ten min ṭanpui a, vote chu lo tling ta se, Tamu tiang vel leh Khampat, hei, Tahan tiang velah saman to lutuk, vawksa man to lutuk te hi engtinge kan ti ang tih te hi ama a thawktu ngei ti mai ang, a sasattu ngei te khanin an hre ber ang a, khang te nen khanin lo thukhawm ila, lo sawi ho ila tih te hi ka rilru ah lo lang khawp mai a. A san chu Sa man hi a to lutuk a, ni khat kan hlawh man hi sabuk khat a lei thei tawh lo a. A tin a sabuk pawh kha a tling vak lo in an sawi a. Tical ah khan in 80, 75 vel chauh te kha a awm a. Tical 100 sabuk hi a awm tawh lo tih te kha nia. A chuang te hi rilru ah a lo khawihna ve em em mai a. Tunah vawksa man hi a pawng ta tiang te chu 4000 lai a lo ni awm e. Tin, a sa ṭhat lai, a tung ṭhat ta tiang vel kha chu 38,000 tiang te a lo ni awm a ni. Chu chu nia mipui ten a to hi an lo ti ve deuh a niin a lang a, an sawi mawlh mawlh mai a, hei a to lutuk a tih kha nia. Mahse, khawchhungah khian lo vak ila, han vak ila, vawk lei tur hi a tam khawp mai a, vawk hi kan hral zo lo a. A vawk an zawrh dawn, an hral dawn hianin a man hi an lo nep nasa lutuk a. A chuti chuanin vawk hi kan hral thei lo a. Mahse, sakhungah khianin a vawksa man chu a nitin hianin an ti sang zel bawk sia. Tih te kha lo nia, chu chu a dik nge dik lo chu ka hre chuang lo va, a mipuite au aw kan ti mai ang chu chu a nia. Chu chu mipuiten vawksa man te hi tunah 2000, 5000 tiang vel ten lo tla thei se chu mipuite hi an lo lawm lutuk ang a, an lawm lutuk ang a, an lawm zarah Pathian pawhin a lo lawm ve ang a. Chuti chuanin sakhunga hnathawk ho te tan pawhin malsawm dawnna ve tho tur kha nia. Kha kha hrethiam tawn ila. A man to hi kei chuan ka sawisel, ka sawisel bur bur chiam lo. Engah nge tih chuanin ram a buai a, engkim hi kan harsa a, a vawk chaw man leina tan pawh a harsa a, ar sa man, a ar chaw man leina tan pawh a harsa a, kan kut chhuak hi engmah hi a awm lo va, kutah a pima aṭang lo chho zel kha nia, lo chho vek mai kha nia. Kha kha kan han lei a, kha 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 nen kha nen kan lo chawm chho va. Chutah chuanin a ko chet si kha a lo tam dawn a, chuvang chuan a to a ni e tih kha chu ka ngaihtuah dan chu nia. Mahse, mipuiin a to lutuk deuh a, heng hi a sa man hi a lo ti tlawm thei se tiang te kha a lo, ka hnenah hianin an lo sawi ve nasa a, chu chu take a mi pinah maw, ground ah hianin ka la vak vak lo va. Chu chu sakhung lam hnathawktu pi le pu te nen hianin a lo sawi ho hi a chak awm kher maiin ka hria a, chu chu pakhat chu lo ni ta se tin, damdawi lampang, in enkawlna lampang hi kan harsa ve ṭhin a, pakhat leh ah. Tin, keima kutah ka flagship kan ti mai ang, Ziko Puai Kari ka buat ah kha chuan a lo tel tho a, damdawi in enkawl thei lo khawp a mi rethei hi kan awm lo emaw kan tih laiin kan awm tak tak a ni. Chu chu sikhanah te, clinic ah te, damdawi inah te kan kal a, damdawi man to lutuk vangin kan in enkawl thei lo tiang te kha an lo awm a, mi rethei hi a lo bo lo a ni. Chungte tan pawh sorkar pawh ni se, private hei hospital te pawh ni se, lo sawi ho a, mi rethei te tana thil, a damdawi man tih tlawm theih dan tur, a free tak, a free a kan tih theih leh, a free in kan ti ang a, a free kan tih theih lo leh, 80% tiang vel tih tlawm a, mi rethei te kha damdawi inah lut a han enkawl ve thei turin tiang program te kha nei chho thei se chu tih kha ka duhsak khawp a, chu pawh chu tunah chuanin ka la tling lo va, candidate chauh ka nia, engmah sawi theih ka la nei vak lo va. Nakinah Pathian zarah lo tling ta chu ni bang se, khang ho kha hei clinic neitu leh a mawhphurtu te nen khanin ṭha deuh, ngun deuh a han sawi a, han thukhawm a, han sawi ho a, khua leh ram tan, mi rethei te tan engtin nge keini in malsawmna kan pek ve thei ang tih lampang kha lo sawi ho kha ka chak khawp mai a ni tih te kha hetah hianin tlemin lo langtir ve se ka duh a. Tin, pakhat leh ah, hmannia ka lo sawi tawh kha nia. Kalaymyo ah a thu sipuai zung kan tia, special economic zone kan ding ang tih kha kei chuan ka tui em em mai a. Hei hi kan party a kalpui mek, economic change kan tia. economic lam, sumdawnna lam tih danglam zel dan tur, hmasawnna zel dan tur pawh khanin a inmil khawp mai a, chu pawh chu ngun deuh ṭha deuh a tih hi ka lo beisei khawp a, chuongte chu thawh tur hi ka thawh, mipui tan leh kan ram tan ka thawh duh hi a tam khawp mai a, tin khutah Monywa, Sagaing lam, Minmu, Chaung U, Homalin, Mawnlai, Phawngpin, khu lam tam a khan le, Lasi le he lam a kan mi le sa, Tamu lam a kan mi le sa te tan pawh rilru in ka ngai mawlh mawlh cheu a, engtikah nge maw chuanin kan inhmu ngei ang a, chutah kan inhmuh hunah thu tinreng kan sawi ho tawn a, kan khua le tui, kan khua le ram, kan mi le sa te tana thil mamawh te hi eng nge a awm tih hi hriat te hi ka chak ve khawp a, chuongte chu kan tlin tak leh sorkarah kan lo dil chho ang a, nakin ai chuanin, tun ai chuanin hma chu kan sawn ngei ang tih kha chu ka tiam ngam a ni tih kha lo sawi ve leh bawk sela, tiangte kha zanin ah hianin titina tlemte zantin sawi hona kan nei ang. Zanin ah chuanin heti zatin lo duh tawk mai rih ila. In zavaiin hei channel, My World My Dream channel tangin chibai ka buk cheu a. Hei channel hi engpawh ni se, like and share, subscribe min pe hrih ula ti kha ka ngen duh bawk a. Tin, a rawn kal tur hei inthlanna ah hianin Pu Thawnga, Pu Satin Thawnga Khiangte hi min lo vote ve ula, in vote hlu tak khanin min lo ṭanpui ve ula. Nichina ka sawi thil tam tak, ka sawi lo te pawh tam tak a awm a, chuongte chu kan khua leh ram tan, Pathian leh a ram tanin rawng te hi kan lo bawl chho ang a, mipuite nen kan kal ho ang a, mipuite nen lungrual takin hna te kan lo thawk chho ang a tih kha ka rilrua ka beisei leh ka duhthusam chu a nia. Chu chu min ti puitlin sak tur che pawhin in zavaiin ngen che ka duh a. Awle, in zavaiin mangṭha ule, Pu Thawnga ka ni.